Það er Tryggvi, þið vinnir langþráðan sigur hérna 2-0 í dag á Fylkismönnum. Þú lítur að vera sáttur. Ég get ekki verið sáttari. Mark, sigur, clean sheet, fullt af fólki, 29 gráður. Þannig, þetta bara eins og það sem ég dreymdi í nótt, sko. Er það nákvæmlega svona sem að þið skagamenn ætlið að bjóða andstæðinga velkomna á írska daga? Já, þeir eru með að mæta í kvöldu eða vilja, en... Þú veist, já, já. Hversu mikilvægt það fyrir þig að koma á blað aftur eftir að hafa byrjað hrikalega vel og svo kannski pínu mist niður dampinn? Það náttúrulega fylgdi bara liðinu. Við byrjuðum eiginlega allir vel. Allt liðið stóð sig ótrúlega vel. Og maður bara fylgdi því eins og eiginlega flestir í liðinu. Allir fóru dána á þessum kafla og það frábært var komin í gang aftur. Hrikalega mikilvægt fyrir þig, bæði þig og Viktor að skora hérna í dag? Já, það náttúrulega bara veisla fyrir okkur báða. Ertu með eitthvað markmið í sumar, var þetta markaskorun eða? Ekki neitt svoleiðis. Stefnan er væntanlega að spila vel í sumar og koma aftur út, eða ekki? Það var náttúrulega alltaf markmiðið þegar ég kom heim að reyna að vera sem styðist, komast aftur út, þar vill maður vera, en sjáum hvað setur bara. En hvernig líður þetta heima á Skaganum? Henni er náttúrulega best að vera. Þegar þú kemur heim og voru væntanlega fleiri mögulegri bóði, er það ekkert sem þú skoðar eitthvað að viti, eða var það bara alltaf hugurinn alltaf heim? Jó, það voru nokkur lið á Íslandi sem að höfðu samband, en svona, maður náttúrulega gulur í gegn og maður var alltaf að fara aftur á Skagan. Hefur ekkert heyrt af einhverjum mögulegum áhuga utan eins og staðan er núna? Í hreinskilni þá ekki mikið að frétta akkurat núna, þannig að nei. Takk fyrir.